kugira amahoro. Nkabona ya mahoro utanga mwiza we nawe uyahorana, nkabona ya nseko nziza shenge nawe uyihorana, nkabona bwa bwitonzi bwawe shenge nabwo ubuhorana. Cyagihe shenge tuganirana kanyerurira ko wankunze, nahise numva amazi y'urubogobogo atembagana mu mutima wanjye, kuvuga iriba ry'urukundo ndaryubaka, ngo uzaze shenge nguteteshe wiyuhagirire mw'iriba ry'urukundo ritatswe n'uturabyo twiza kandi duhumura neza.